don't think there is anything the president of Kenya can do wesibya kurwa sebi bakoreira abakenya. Right. Omugambi abagambi ne Nyasaye okuru no bomaene. Nyasaye gotora abagambi nandi gachoriro but yo Nyasaye atoete pako gusaliri chikanisa chiabantu chikanisa agotagura ria sare gosaberume ojiruta inse. I don't think no Nyasaye otogosaba twensi na tuanjira abakenya abange toteseke Ruto n'abajumbe ba UDA bakonyeke. I want to appeal ngana ki abantu baitoko kugenda chikura tafadhali. Eliogo kalira totori. Tokorusio monto yekero. To the president I can tell you for a fact yento tikeyo no kera motori urwa sebi bakolira abakenya. Era tigagendere eko no ni mani yaye gerenga bache batumye chibesa bache batumye oboibi obobwaibi sikwaro chega tebanga ndorocho twara live streaming yechikura batwa ebintu bunebyo batumeke biro bikoetera chikenya para go semba so ase state house nandi yakabere but we are very keen on that. Right. Yeah, asante sana.